Kiriku, why you dey chop the food? Mommy, na now wey me I dey hungry o. Hello everyone and welcome back to another funny and interesting videos from your favorite comedians. Please stay until the very end of this video and don't forget to drop some nice comments. Smash the like button if you really enjoyed the video and don't forget to subscribe for more. Let's go. Ah ah. Wetin dey worry this boy? Kiriku! Ma? Who dey there? Na my brother wey dey always dey come house, come dey ask whether we cook. Oh, Sabinus. Yes. Open, open, make him come inside. Madam, well done o. Sabinus, ma. Well done. How you dey now? Fine o, thank God. You're welcome. Yes, sir. How family? Dem good. Sabi, sabi. You're welcome. Na see as everywhere just fine. Na God o, thank you. Children nkwanu? Children dey fine. You dey whine? Madam, you cook? Hey! Yes o, I cook o, better jollof rice. So na food carry Sabinus come here. Na my favorite na. Kiriku, oya go bring the food come for kitchen. Kiriku be no lie na. Be fast, be fast about it. Sabinus and jollof rice. Why? Jesus! Ah ah, why is he eating the food? Why you dey chop the food? Mommy, na now wey me I dey hungry o. So since morning wey I dey beg to chop food, you no gree chop food, na now you wan chop food, abi? I don dey hungry na, I don dey hungry. Children, see this boy wey still dey hungry o. Now he don dey hungry. Eh? And na the last bit of food be this, Sabi, no vex, eh? Next time. Chai. This boy dey wicked. I dey come. No vex. He no wan make Sabinus chop the food. He come remember say he dey hungry. Fine boy, how are you? How was class today? Yeah, bring, let me chop some. Abeg shift. Abeg shift. Chai. You see you. You see you. If you grow pass like this, man, wetin cut am? You personally do. Why are you cursing him? But that boy funny, sha. Put it inside. No, it's not there. Then where? Here. Okay. What's going on inside there? God have mercy upon us. You mean inside? Hey! What is that voice our mumu don do? I'm done. All you do is work. You don't even care about me. But I shut the fuck up, John. Me sef, I'm done. You think being a man is easy? And you think being a woman is also easy? None of them is easy. Your boobs and burn my shit, my life will be easier. I wish I had your other minutes too. Wait, my other minutes? Really? Take my other minutes. What the fuck? What's happened? Where's my pretty face? Where's my boobs? I don't They switched. Babe. See, Bobby. I think we switched. You now have my boobs. You didn't want? Babe, stop touching my boobs like that. You bust it. If you talk too much, I'll touch this one too. If you continue touching my body like that again, I'll cut your stuff off. Ah ah. Everybody like that. Calm down, calm down. Ah ah. I want to become a girl again. Bestie! My bestie is here. She will help me. Pa. Come, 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 come. You dey craze? You can't go there now. You're not a boy. Let me go for you. That's true. Please, just act like a girl. I don't want her to know anything. I got you. All right. Thank you. Just don't do like that. Sorry. Bestie, I like butterfly wearing. It's your bestie, Miss Westie. Ah! Bestie, don't you miss me? I miss you now. Hug me well now. Bad boy. You really miss me, oh. I miss you. Well, I got some new clothes. Let's go and try them on. Ah, no go. Na boy, oh, na boy. Na man, oh. What's wrong with your boyfriend? He's acting weird. Ba. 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 Ba, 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 finish. Na no go punish you. Baby, na no go punish you. Want to have Let me try this one first. Do you? Pew. Jesus is Lord. See, gosh. Girl, you're acting weird. You're so used to this already. Used to what? Bestie, na boy, oh, na boy. Babe, what's your boyfriend doing here? Ba. Ba, you dey whine? Wetin be ba? Yeah, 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 my belle dey pain me. Why? That's my period. Oh shit! Shebi you want to be a girl? You will suffer for it today. I don't want to be a girl no more. Enjoy your bestie. Bye. Damn. These niggas are crazy. They are crazy indeed. All day. Crazy niggas. Babe, I'm going to work. I'll be back this evening. Hey, now take care of yourself. Bye. Welcome, ma'am. How can we help you? I need Postinor. I'm sorry, Postinor is finished. My boyfriend told me you guys always have Postinor. Yes, ma'am. We always do, but it's out of stock at the moment. Are you sure? Yeah. Yeah, thank you. Okay, bye. Babe, you told me they have Postinor now. Yes, now. But the girl there just said that they don't have Postinor. That's not possible. Come, let's go. Are you sure? These people, they sell Postinor. I'm the one telling you now. Jesus. They said they don't have it. Please, tell him what you told me. Hold up. Babe. Babe, I forgot to tell you that I got transferred to another branch, so I no longer work where I used to work before. Okay. Okay, bye. Bye. No wonder he didn't know. Chai, fuck up. Mess up. On me. Probably. He's cheating. Hey! No, do like this. Here, here, here. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Wetin be this? Can you imagine? Jesus! Bluetooth device is connected successfully. Tyler, why you dey dance by the water side now? Chukwubo, please leave me. I don't have your time. Talking about time. 12 don knock, oh, Tyler, but we never knock. Ah, Chukwubo, please, oh. I don't have anything to do with you. You are too poor. Stop am, joor. Me wey just trade 1K dollars with the number one exchange brand for Nigeria, Bitgram Exchange. Really? Yes, now. Na why dem dey call me Shoko for Hush and Poppy. I swear. For you know I'm from South Africa. Ah, I dey see that one for your back now. But wait, oh, what are you eating? Oh, na combo, na half sha. Jesus! Ah, why you collect am? But what did you just do? I just collected the AFCON. You are a very bad boy. Wow. Her babe is an actor. I love you. You're the one I want to spend the rest of my life with. Please give me a chance now. Ah, Such a good actor. Very well. But my prince, you have a girlfriend. Forget about my girlfriend. Make she go die. Jesus. It's you I want. Okay, my prince, if you say so. But I need to go now. My father will be waiting for me. Wait, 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 wait. Please kiss me. Well, na movie. Why is her mood changing? Na acting now. It's just a movie. Yes, it's just a movie. Hi guys, let me show you behind the scene. Action. Wait, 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 come, come, come. Kiss me. Cut! Kiss ke? Kiss no on the script now. Oh, it doesn't matter, director. Let me kiss this girl. Taz, you have to follow the script. Director, don't you get? This kiss will sell this movie. You are in trouble. You are finished. My extraordinary actor. My address? I stay at Orchid Road, Victoria Crest 3, number 52. Okay. This one you ask for my address. You want to bring Jesus. Trouble, trouble. Wow. See booty bag now. Why are men like this? Eh? This guy don die. You see this power bank lasts longer than some men's promises. Really? This same power bank is more supportive than some women. Yo, bro. Yeah. Omo Victor, your house is nice o. Thanks, bro. Yeah, thank God, omo, as we just graduate, everybody just scatter. I swear, thank God even say you come visit me today sef. I dey come, ma go break something. Better jollof rice. Hey, collect. My guy. Uh-uh. Why you removing your face now? Collect your food. Wetin be this? Wetin be, wetin be? Eh, bro, abeg, e get something, appointment I wan catch up with. Okay. Serious appointment. Okay, wait, ma. See mumu. Hey! 70 years old man. My guy, eh? You don dey go, ba? Eh, eh, eh. Oya na, my guy. Okay, bro, wait. He was just pretending. Wetin dey sup now? You suppose know say I no get any appointment to catch. Omo, comot for here. Wait na. Wait. You suppose understand this code na as visitor. Like, me no be as in na food carry me come. Go, dey go. But na food carry you come na. Me no be as in na, wait, listen to me. I go wan like that way be say I go say I wan go. You go say you no go stay chop. You want me to beg you? I go come dey drag with you. You go be as in na you beg me make I chop. No worry, no worry. Bros. For this time, they no dey beg person to chop food again. Power jam power. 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 Oh, pastor, be fast now before it will be too late. Child of God, listen to me. It can never be too late. Yes, can never be too late. Because I don't use the time of the world. I use God's time. Yeah. And God's time is the best. Even when Always the best. Ayeye, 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 no dey ruele. Ayeye, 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 no dey ruele. Ayeye. Pastor, this is the place. The battle is inside. The battle is there. Ayeye, ayeye, ayeye. Ah, ah. No be this kind battle na. Move. So una get mind, go call man of God. Good afternoon, my fellow brothers and sisters. Hey, the type of phone you dey use there? iPhone 14 Pro Max. Wow. Ah, boy, this boy dey use better kappa. I swear. Come on, carry am up now, idiot. Fool. Ah, boy, carry that kappa, give them one after the other. Mo dey say the sheep. Ah. Too fast, money, come here now. The only pastor own dem collect. Indeed, the pastor is a savior to them. Una know say na armed robbers dey this compound. Now una call me. Pastor, we don call police, no way. Come say make we call God. Eh? I be God? Uh-uh, pastor, you be man of God now, and you and God dey work hand in hand. Eh, Can you imagine? Okay. As they don rob me now, return una phones. How we go do am? Maybe na so God want am. Na so God want am. Jesus! Your money or your life. Nobody can rob God. I swear. Babe. What about that your own babe? Babe, where are you now? Yeah, babe, you see me here. Babe! Come this side. That's my girlfriend. See me here. Don't break up. I've been looking for you. No, see me here. Uh-huh. So what are you saying? Who is she? She? Is a man now. I don't understand. Who is this girl that is standing here with you? Who is she? No, nah. That's my friend. Which of your friend? This is not your friend now. This is a girl. Jesus. So this is how you have been cheating on me. Now I've catch you with a girl and you are saying you are still denying it. What are you talking about? So this is what you have been doing since, Ahia. This is what you have been doing. Abi no, you need spiritual eyes to see. You no dey see well. Shut up, you say anything again now, I'll slap you. Nonsense. Boyfriend snatcher. This is how you guys snatch somebody's boyfriend. Babe, let's go. Can you imagine? My God. What just happened? E dey smoke Igbo. Can someone explain to me better? Run o. All these albino sef. Allergy, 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 allergy. Belle. You don carry another olosho come here, abi? Na Belle olosho. I go tell Oga. Yeah, abeg, I will give you 5K. I no want. I go tell Oga. I wan make dem even pursue you. Eh, yeah, do your worst. Oga don come back. Oga don come. Wahala, wahala, wahala. And the guy dey sleep. Hope it's not what I'm thinking. Jesus Christ. Which kind mumu sleep wey this guy dey sleep like this? Shey na eyes dey pain me, abi wetin be this? Ah, Oga. Okay. So, na true say you dey carry woman come my house when I no dey? Hey! Oga, me, woman, how? Abele, you dey see all these things, you no tell me. Ah, I no wan talk o. Eh, Oga, see, when you no dey, na so belle. Shut up! Who be this person wey dey your back? I wan take explain this one now. Ah. He was not even aware. See, I swear, na belle carry am come. Abi? You go explain tire now. You go explain. Why you doing like this after 1 year relationship? Jesus! The girl don finish am. Baba, where ni olosho? Yeah, outside. Stand up. Make follow am o. Alhaji. Oga, no. Alhaji. You go explain tire. Na belle carry am come o. Go outside. You for collect that 5K wey belle offer you initial time na. Abi you sef wan follow am? Ah, me, ah, no. Le président Molokai Wesley. Belle, nice one. God have mercy upon us. What is he cooking? Guys, I got it. I got it. So from what I can see here, our owner is about to do 2 cups of rice, right? And now, in a cup of rice, you have about 10,825 seeds. So now, how did you know? Multiplying that by 2, we have about 21,704 seeds. So now, really? What quantity of salt do you guys feel we should put inside this food? 10 spoons of salt, sir. Hey! 10 spoon of sauce? This one dey mad. Leave her, leave her, leave her, leave her. Can you imagine? You never reach like that now. You want join now? Please, give my laptop. Give me a better answer for this question, please. For my calculation, I think the amount of salt we should put is the pinch. Yes. Impressive. Nice one. Clap for Jesus. Nice one. That's very correct. It's okay. Oh my God. Pull up, pull up. Oh my God. That's Nigeria for you. Spider-Man, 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 Spider-Man. Abeg, help me wash plate. See customers too much. Hey, wash plates. Which kind? I don't understand. That's what I do for you. And he's even washing it. They don suffer this Nigerian Spider-Man. Spider-Man, sharp sharp, sharp sharp. Customers are waiting. Chibike, I have told you, you're not my type. Like, oh, really? Spec of a guy. I have money. Are you hungry? You want to eat something? Yes. You're hungry? Go find food, chop now. Nice one, bro. Chibike, I don't understand. I was just joking. I just dey joke, Joe. I was joking, Joe. What do you want to eat? Fried rice and chicken. Eh? Na there they see you. Eh, go find who go buy you fried rice and chicken. Chibike, I don't understand. There's something wrong with you. You can never understand. I was joking, Joe. What do you want? Fried rice and Fried rice and chicken. Eh, go buy am now. Thunder fire you, idiot. No mind that, she's a gold digger. Madam, give me 7-Up. Pay for the one wey you don buy now. Madam, you think say I no get money? Calm down, clean up, calm down. Now collect, give me change. That one na banana you dey give me so now. For where? Ah ah. Young man, no dey see. See money there now. What's happening? Ah ah. If you put am for him pocket, e go turn to money. If you bring am out, e turn to banana. Oga boy, pay me money now. No be juju be that. Big problem for the checkpoint. I swear. This fucking I come to play for you. I will give my money, joor. My banana.